Orðspor Ísland beið hnekki með þeirri röskun sem hlaust af rúmlega sólarhringslokun Reykjanesbrautar. Þetta segir innviðaráðherra. Stofnaður hefur verið starfshópur sem vinna á viðbragðsáætlun og hindra að brautin verði aftur ófær svo lengi. Forseti Úkraínu kom til Washington fyrir stund og ræði brátt við Bandaríkjaforseta frekari hernaðaraðstoð. Forseti Rússland segir stríðið í Úkraínu Vesturlöndum að kenna, ekki Rússlandi. Minkar hafa hrellt mosfellingað undanförnu og drepið þar bæði landnámshænur og dúfur. Íbúar eru miður sín eftir að hafa misst dýrin og krefjast þess að brugðist verði við. Minkarnir sluppa líkindum úr loðdýrarækt í Helgadal. Sjómenn mega sleppa skötunni og því veiðin aðeins fjórðungur af því sem var fyrir 3 árum. Viðbúið að skatan klárist á morgun, degi áður en hinn stóra skötuveisluhátíð hefst á Þorláksmessu. Víða illfært fyrir gangandi vegfarendur og starfsmenn borgarinnar eru í óða önn að moka snjó þar sem vélar geta ekki rutt. Einn þeirra segir borgarbúa duglegri við að grípa skóflur og hjálpa til frekar en að tuða. Komið sæl. Koma verður í veg fyrir að Reykjanesbraut lokist í rúman sólarhring á nýsigir innviðaráðherra. Svo löng lokun sé óboðleg. Forsætisráðherra segir lokunina gríðarlega svekkjandi fyrir þær þúsundir sem hún bitnaði á. Reykjanesbraut var lokað klukkan 4 aðfaranótt mánudags og hún opnuði að 9 klukkan 9 kvöldið. Lokað þurfti brautin á 9 klukkutíma síðar og ekki var hægt að akumanna fyrir í hádeginu í gær. Fjöldi fólk sem hugðist fljúur landi og fólk sem var að koma til landsins komst hvergi. Varlega áætlað hafði þessi langa lokun Reykjanesbrautar áhrifaferðir 60.000 flugfarþega sem voru á leið úr landi eða á leið til landsins. Þegar mest var voru 1500 ferðamenn í Leifsstöð sem komust hvorki landni í strönd vegna lokunar Reykjanesbrautar í rúman sólarhring. Mér finnst það óboðlegt hversu lengi það er. Við getum þetta ekki alltaf unnið sigur á veðrinu. Þurfum að ala okkur að því en við þurfum held ég að fara yfir það af hverju lokunin stóð svona lengi og fara gegnum bæði aðferðafræðina, verkferlana en líka bara fara yfir það að tryggja að þetta gerist ekki aftur. Innviðar á þeirri hefur stofnað starfshóp sem á fara yfir skipulag á snjómokstri, ákvarðanir lokanir, hver hafi vald til að fjarlægja bíla sem sitja fastir og hindra snjómokstur, upplýsingagjöf, verkaskiptingu og meta þörf á lagabreytingum. Hópurinn á að skila niðurstöð í janúar. Ein af þeim sem ekki komst á tilsettum tíma til landsins forsætisráðherra. Ríkisstjórnarfundur átti að vera í gær en var frestað til dagsins í dag. Auðvitað þetta gríðarlega svekkjandi fyrir þær þúsundir sem þarna verða fyrir þessu neikvæðu áhrifum og eins og þú nefndir réttilega ég var ein af þeim sem var viðutöft það nú kannski eitthvað sem við sem búum hér á Íslandi erum vanari en hérna þau sem eru að sækja okkur heim en auðvitað þetta neikvæð reynsla fyrir þau sem lendi því að vera hér viðutöft, fá kannski ekki upplýsingar, vera í köldu húsnæði og annars líkt. Þannig að það skiptir auðvitað máli að við förum yfir þetta og að þetta gerist helst ekki aftur. Heldur þú svona orðspor Íslands og alþjóða vettvangi að beðin ekki út af þessu? Það gerir það auðvitað alltaf þegar svona atburðir gerast, hvort sem eru lokanir vegna veðurs eða jarðhræringa eða verkfalla eða hvaða nú sem að trublar för fólks. Það góða nú að ef að það hægt að tryggja að það gerist ekki aftur og menn leggja sig fram að gera vel, þá skaðin ekki stórkostlegur. Og að láti mér Zelenski, forseti Úkraínu, lenti rétt í þessu í Washington og funda með Joe Biden, Bandaríkja forseta von bráðan. Þetta í fyrsta sinn sem Zelenski fer í heimsókn út fyrir Úkraína frá því að rússar réðust þangað inn. Nú Hallgrímur Indriðason, þú ert búin að vera fylgjast með þessari atburðarás, en hver tilgangurinn raun og veru með þessari skyndilegu heimsókn? Já, Zelenski sjálfur segir að tilgangurinn sé að afla sterkari varna fyrir Úkraínu og við sjáum nú hérna að hann akkurat núna, þetta beint af nettinum, við erum að sjá að hann mættur þarna til Washington og er að hitta Joe Biden og Jill forseta frúna. Þannig að þetta bara gerast núna og hérna lappa þeir inn. En það farið að líka þessari heimsókn við það þegar Winston Churchill, þá var hann til forsætisráðherra Bretlands, kom til Bandaríkjanna í miðri seinni heimsstyrjöldinni fyrir rúm 80 árum og erindið var svo sem eiginlega ekkit ósvipað.
En það verður kynnt 2 milljarða dollara aðstoð sem felur meðal annars í sér svona Patriot eldflaugavarnakerfi sem nýtist til að verjast árásum Rússa á til dæmis raforkukerfi. En þingið líka að íhuga að auka heildar hernaðaraðstoð til Úkraínu um 50 milljarða bandaríkjadala á næsta ári. Og það og þeir hafa þegar stutt Úkraínumennum þá upphæð frá því að innrásin hófst. Já, Hallgrímur, eins og við sáum bara núna rétt á hann í beinni útsendingu að þá Zelenskíj búin að hitta bandarísku forsetahjónin. En hvernig hefur þessu öllu verið tekið í Rússlandi? Já, talsmaður rússneskra stjórnvalda Dmitri Peskov sagði í morgun að frekari vopnasendingar til Úkraínu myndu aðeins gera illt verra. En Vladimir Putin, forseti Rússlands, hann notaði tækifærið í dag þegar hann hitti hermenn og sagði að rússneski herinn myndi fá allt sem hann þyrti í þennan stríðsrekstur, þó að Putin kallaði þetta ekki stríðsrekstur, og sagði líka að þetta stríð væri í raun og veru alls ekkit rússum að kenna. Но нас не в чем упрекнуть. Говорю совершенно ответственно. Мы всегда, и вы знаете мою позицию, всегда считали украинский народ братским народом. Я и так сейчас думаю. И сейчас так думаю. И то, что происходит, это, конечно, трагедия. Наша общая трагедия. Но она не является результатом нашей политики. А наоборот. Это является результатом политики других стран. Третьих стран, которые всегда к этому стремились, к дезинтеграции русского мира. Og bara svo við endurtökum það aftur, þá vorum við að sjá hér í beinni útsendingu að Zelenskíj búin að hitta bandarísku forsetahjónin. En hver dagskrá heimsóknarinnar að öðru leiti? Já, við sáum þau labba inn á svona á einslegan fund að Biden og Zelenskíj munu halda fyrst fund einslega. Það síðan áætlaður blaðamannafundur klukkan 9:30 í kvöld að íslenskum tíma. Að honum loknum. Væntanlega svona eitthvað skömmu eftir miðnætti að íslenskum tíma þá á Zelenskíj að ávarpa bandaríska þingið en síðan bara heldur hann aftur heim til Úkraínu þannig að þetta nú frekar stutt heimsókn en við munum fylgjast með atburðarásinni á öllum okkar miðlum í kvöld og nótt. Að sjálfstu að sína þessar myndir sem að streyma núna inn. Takk fyrir þetta, Hallgrímur Indriðason. Við snúum okkur þá bara að allt öðru. Minkar hafa leikið lausum hala í Mosfellsbæ síðustu daga og drepið fjöldan allavega fuglum. Hænsna og dúfnabændur í bænum vöknuðu því við vondan draum í vikunni. Íbúar telja fullvíst að dýrin komi úr minkabú í Helgadal og krefjast aðgerða. Minkurinn vargur sem veiðir allt sem hann kemst yfir og jafnvel drepur til þess eins að drepa. Rétt eins og í þessu tilviki hér, þar sem aðkoman var vægast sagt óhugnaleg. Þetta nú gullbrá. Hún var ofsalega skemmtilegur karakter. Hún var svona svolítið dulúleg og reyndi að stríða mér alveg herlingur. Hún var komast út úr girðingunni. Þrjár hænur voru drepnar hjá Kristjáni og fleiri vöknuðu við vondan draum því fuglabóndi í Mosfellsdal kom að 8 dauðum hænum og 39 dúfum, hreinræktuðum dúfum af sjaldgæfri tegund eða dönskum tunglingum. Kostnaður við innflutning á dúunum hleypur á mörg 100.000. Í búar telja að minkarnir hafi sloppið úr minkabúi í Helgadal í ljósi þess hve gæfdýrin eru. Eigendur minkabúsins hafa hins vegar ekki svarað fyrirspurnum fréttastofu. Hann sleppur eitthvað starf út og það búið að vera núna hérna í þessu hverfi bara fullt af minkum heilsmanni sko. Kristján kom sjálfur að minknum inn í hænsnakofanum og hringdi samstundis á myndireiði. Minkarnir hafa sést víða, ekki bara í Mosfellsbæ heldur líka í Grafarvogi og Grafarholti og íbúar birta 5 myndir. En íbúar eru áhyggjufullir, senda ekki óalgengt að fólk haldi hænur í bænum, rétt eins og Harpa og hennar fjölskylda. Minkunum í misti 4 og 13 ára dóttir hennar kom að bara einhverju slátrun, blóðum allt. Nú okkar ekki að bönnum mín lendi því. Við erum búin að sjá 3. Það var einn hvítur sem tók á móti okkur hérna við útidyra hörðin eitthvað fyrir 3 vikum síðan. Veit að hann var veittur svo hennar rétt hjá. Svo kom einn hennar alveg upp að glerinu í borðstofu glugganum okkar og ætlaði bara inn. Hann var grár. Og svo sá strákurinn minn annan núna í morgun bara á pallinu minni í snjónum. Allar ábendingar til okkar bara skjótt og hægt er. Það sem að Mosfellsbær gerir í þessu að við sendum ávallt þannig myndireiði á staðinn til að reyna þá að ná þessum dýrum til að koma í veg fyrir að þau séu þarna laus. 3 dýr hafi verið gripin á síðustu dögum.
Þær upplýsingar fengust frá MAST að síðast hafi afskipti verið höfða búinu í febrúar eftir að minkar sluppu þaðan og að málið verði skoðað. Í borkalla eftir aðgerðum strax. Svo fullt af börnum hérna líka og barnavagnar og fólk að setja börnin sín út til að sofa. Og þetta kannski svona kjör aðstæð fyrir minkinn til að fara onni og hlýja sér og hann náttúrulega gæti verið grimmur þar. Og meðan óvissan þessi setja íbúar upp fellibúr til að vernda önnur dýr á heimilinu. Já, þú sér sporin, sko, hann hefur komið hérna. Fullt af sporin hann úti. Félagar í VFR og aðildarfélögum Sameiðnaðar og Rafiðnaðarsambands Íslands samþykktu nýgerðan kjarasamning við samtök atvinnulífsins með miklu meiri hluti atkvæða. Formaður VFR segir að niðurstaðan sé afgerandi og komi ekki á óvart. Samningurinn sem var undirritaður á mánudag í síðustu viku felur í sér bæði prósentu og krónutölu hækkanir sem eru afturvirkar til 1. nóvember, auk þess hækka desember og orlofs uppbót. Samningurinn gildir út janúar 2024. Atkvæðagreiðslu hjá VFR og aðildarfélögum Sameiðnaðar og Rafiðnaðarsambands Íslands lauk í dag. Í flestum félögum var samningurinn samþykktur með meira en 70% atkvæða. Hjá VFR voru 82% samþykk honum. Það var met þáttaka hjá okkur sem gríðarlega jákvætt. Það var aldrei fleiri félagar okkar tekið þátt í atkvæðagreiðslum kjarasamning eða hátt í 10.000. Og kosningaþáttaka, hún mjög góð í öllum samanburði og þannig að ég mjög sáttur við það og eins og sé niðurstaðan afgerandi en hún kom svo sem ekki óvart. Ragnar Þór Ingólfsson vildi hvorki mæla með eða móti samningnum þegar atkvæðagreiðslan hófst. Ég vildi ná fleiri atriðum þarna fram í samningnum sem að kannski snéru ekki beint að launa liðnum sjálfum. Heldur snéru kannski meira að aðgerðum varandi húsnæðismarkaðin, bæði gagnvart lánunum hjá þeim sem að náðu ekki að festa vexti og sömuleiðis á leigumarkaði þar sem að húsnæðisbætur eða aukning á húsnæðisbótum, það má ætla að þetta fari beint í rassvasan á leigusalanum heldur en í raunverulega til stuðning hjá þeim sem að mest þurfa á því að halda. Þrefalt meira var landað að skötu fyrir þremur árum en núna í ár. Ástæðin að nú heimilt að sleppa skötunni. Fisksalar hafa áhyggjur af að skatan klárist fyrir Þorláksmessu þegar skötuveislurnar verði í algleymingin þær hafa að mestu legið niður í faraldrinum. Samkvæmt nýrri reglugerð frá því í lok október 2021 heimilt að sleppa lífvænlegri tindaskötu og tölurnar frá Fiskistofu tala sínu máli. Árið 2019 var tæplega 1000 tonnum af tindaskötu landað, árið 2020 voru það 826 tonn og árið 2021 815 tonn. En í ár hefur 237 tonnum af tindaskötu verið landað. Fjölmargir hér á landi tengja Þorláksmessu við skötuveislu og víða eru það næstum trúarbrögð að borða skötu daginn fyrir jól. Fisksalar eru farnir að finna fyrir minna framboði af skötu og þá eru vöndu að ráða. En skötulyktin liggur yfir bænum þessa dagana og við þurfum eiginlega að vara fólk við því að hún festist ótrúlega fljótt í fötum. Nú svolítið erfitt að lýsa í sjónvarpi lyktinni sem hérna hjá þér. Af hverju svona svakalega lykt af skötunni? Þegar hún byrjar að kæsast að þá náttúrulega kemur svona ammóníaklykt af henni og svona svipaðu með hákallinn þegar hann að verkast. Og hérna, það fer inn í kjötið og myndar þessa sterku lykt og kæsingu. Og það rosalega gott eins og þið sjáu hérna, þykir rauðir og flotti bitar. Og Fúsi segir skötuilmin og bragðið fylgja sér alla daga á þessum ástíma. Svona frá miðjum desember og fram á aðfangardagsmorgun skötulykt og skötubragð af flest öllu sem ég borða og lykt af. Já, byrjóttu að fáið þið bara skýr? Já, þegar mér skýr í hátíðinu, vanilegu skýr sem var með mjög góðu skötubragði. Skötuveislurnar hafa mestu legið niður í faraldrinum en nú hafa þær veislur verið boðaður út allt og vonandi flestir búnir að tryggja sér skötuna sjálfa. Hvað heldur að skatan dugi lengi núna? Ég ætla að vona að dugi í dag. Já, hún dugir í dag og ég myndi segja svona hátíðar morgun 2-3 þá er hún búin. Og hvað gerir fólk sem fær ekki skötu? Það verður bara bíða þetta næsta ári af því að við erum ekkert að fara að verka skötu okkur um einu tveimur dögum. Það bara ekki hægt. Starfsmenn borgarinnar eru í óða önn að moka snjó þar sem vélar geta ekki nutt. Víða ill fært fyrir gangandi vegfarendur. Færðin erfið og hægir á öllum nú rétt fyrir jól þegar að flestir að flýta sér. Ekki síst þeim sem ferðast á annan hátt en í bíl. Já, þó að setja ekki allir fyrir sig að stökkva bara hreinlega yfir skaflana til þess að komast yfir götu, að þá getur það reynst fólki ansi erfitt að komast yfir gangbrautir sem þessar. Já, þegar að snjóskaflanir eru orðnir eins og fjöll við þær.
Þó búið sé að ryðja göngustíginn kemst gangandi eða hjólandi vegfarandi ekki auðveldlega yfir götuna. Í aðstæðum sem þessum eru margir í þeirri stöðu að geta aðeins gengið á götunni. Ef göngustígur ófær má ganga á götunni þó það sé af öryggisástæðum ekki ákjósanlegt. Þá koma menn eins og Helgi og Björn borgarbúum til bjargar með skóflunar á lofti. Við varum að gera svona smá spor í tröppurnar, það er svo sem færar. Og hvernig hefur þetta gengið? Þetta gengur ágætlega bara. Já. En það tölvöld mikið, þú sér hérna á gangstéttinni sjálfri, sem þarf náttúrulega vel í að koma að ryðja því frá. Já, það alltaf rutt af götunni upp á gangbrautir. Og gangbrauturum út á götu og já, stýta hvað. Sem Helgi segir að valdi óþarfa tvíverknaði. En hvað svona brýnast, myndir þú segja núna? Þetta það gangstéttar og svona þröngar íbúa götur. Þeir félagar sem hafa ára tuga reynslu af vinnunni segja fólk frekar taka upp skóflur og moka með þeim en að tuða. Þetta svolítið puð. Já, já, þetta tekur á. Maður bara vinna sig hægt og rólega í gegn. Já. Og eftir þennan skafl þá kemur annars skafl? Næstu skaflir, finna næsta, næsti. Alveg bara þanglega búið. Það verður náttúrulega búið, kemur alltaf meira. Og sundlaugar á höfuðborgarsvæðinu voru opnaðar aftur í morgun eftir tveggja daga lokun vegna bílunar í Hellisheiðarvirkjun. Margir fastagestir voru glaðir að geta skellt sér aftur í heitapottinn. Jú, ójú, mjög fegnar. Það yndislegt að koma aftur, já, í hitan. Hvernig var þetta áður? Voruð þið spældar að laugarnar skildu loka? Já, mjög spældar. Við komum hingað hverju degi. Nei, við gertum mörg ár. Þetta okkar laug. Það þið dásaleg koma hingað. Og starfsfólk og bara yndislegt að vera. Ég var nú bara mætt í rektina klukkan 10 og svo það búin að þakka á því þar, þá fórum maður að hvíla lúin bein og tegja á í pottinum. En hvar eru allir hinir? Það vantar í pottin. Já, það eru að leiðinni. Það eru koma, það eru birta núna, þau koma eftir. Já. Vetrarsólstöðugöngur Pietasamtakana var fram í kvöld í höfuðborginu og á Norðurlandi. Ólöf Rún Erlendsdóttir fréttamaður á Svalbarðseyri þar sem gangan í þann mynd að hefjast. Já, Ólöf, hvað að vera þarna? Já, fólk byrjað að streyma hérna að sem að ætlar að ganga út að Svalbarðseyrarvita. Sjálfboðaliðar eru byrjað að kveikja hérna á kertum til að lýsa leiðina. Þetta gert til þess að minnast ástvina þessa fólk sem að hefur fallið fyrir eigin hendi. Þetta árviss viðburður hjá Pietasamtökunum og það önnur eins ganga að hefjast í Reykjavík fljótlega. En hérna hjá mér einn af skipuleggjendunum hérna fyrir norðan, Henný Lind Halldórsdóttir. Geturðu sagt mér aðeins frá þessum viðburði og hvers vegna þið gera þetta ár eftir ár? Já, við gerum þetta á þessum degi, þar sem þetta dimmasti dagur ársins og við erum að minnast ástvina sem hafa fallið fyrir eigin hendi. Hinga mæti líka fólk sem að vill gefa öðrum ljós í lífið og sýna að það von og það hægt að fá aðstoð. Og hvaða þýðingu hefur þessi viðburður fyrir það fólk sem mætir hérna og tekur þátt? Þetta málefni okkur öllum kært. Það svolítið svoleiðis og hérna við komum hingað til að minnast ástvina. Við komum líka hingað til að veita fólki von. Það ekki eitt, sérstaklega á þessum ástíma. Það erfitt. Yfir hátíðarnar að vera án ástvina, kannski í fyrsta skiptið. Þannig við sýnum þeim að þau eru ekki ein í sorginni og eins fyrir þá sem að eiga erfitt og sárt að binda að það hægt að fá aðstoð. Örstutt í lokin, þú segir þetta sé erfiður ástími fyrir marga, hvert getur fólk leita sem á sárt að binda núna? Já, mér langar að minna náttúrulega á Pietasamtökin. Við hérna erum með símu opin 24 tíma sólarhrings. Við erum líka með heimasíðuna okkar, pieta.is og minni á að það er að styrkja okkur. Einmitt, þetta verður falleg stund hérna á Svalbarðseyri, segjum þessu lokið hérna í bili. Takk fyrir það, Ólöf Rún Erlendsdóttir og í dag eru vetrarsólstöður eins og framkom hér í fréttina á undan stysti dagur ársins. Stysti dagur ársins og þetta er einn helsti hátíðisdagur heiðina manna og ásatrúafélagið heldur að vanda jólabljóð í kvöld. Og þar Anna Lilja Þórisdóttir, fréttamaður.
Já, jólablótveisla ásatrúamanna eða ásatrúafélagsins er að hefjast. Nú hér streymir fólk að og stefnir í heljarina veislu. Er reyndar hófst blótið aðeins fyrir kvöld þegar allsherragoðinn Hilmar Örn Hilmarsson helgaði blótið við hofið í Öskjuhlíð. En við erum hér og hérna einn goðana. Já, hvernig heldur maður upp á jólablót? Jólablót náttúrulega bara samkoma þar sem við komum saman og eins og við erum að gera hér núna í kvöld og snæðum saman. Við byrjum á því eins og þú sagði frá því áðan, þá byrjum við niður í Öskjuhlíð við hofið okkar og þar helgum við stund og stað og opnum jólahátíð heiðina manna en við byrjum jólin okkar í dag. Þetta mjög hátíðlegur dagur hjá okkur og þetta dagurinn þar sem við komum saman hittumst og núna snæðum saman en blót veisla og það bara tilheyrir að koma saman og borða saman, hittast og spjalla á maðurum hans gaman eins og þar stendur. En alltaf alveg, já, það var nú einhverja breytingar orðið á jólablótum ásatrúamanna síðan hérna áður fyrr. Ó já, við gleymum því ekki að við erum heiði trúfélagi í nútíma og við höldum okkur þar. Og þó að ég standi hér og við fleiri höfum gaman að því að klæða okkur upp. Goðarnir eiga nú sína hátíðabúninga venjulega svona í ætt við landnámsbúningana. En við erum hérna á árið 2022 og við búum við öllum nútíma þægindi og við erum ekki að breyta því. Og breytingin sem hefur orðið kannski blót athöfnin sjálf, hún ekki endilega eins og hún var hér áður fyrir en eitthvað í ætt við það og þetta svona meira sem hefur orðið til hjá félaginu eins og það starfar í dag og heiðnin okkar í dag, hún náttúrulega byggir líka eins og ég segi enn og aftur á nútímanum, við búum hér í dag og það sem að kannski enginn helst á ásatrúafélagið og það sem við stundum þar ef hægt að tala að stunda við búðum ekki trú fólk kemur alltaf sínum forsendum og það sem að við leggjum áherslu á hérna meira svona það náttúrutrú það bræðralag það er heiðarleiki og það virðing fyrir öðrum og skoðunum annar ekki síst. Náttúra og bræðralag og virðing fyrir skoðum annar og það eru ágæti slókaorðinu kveðjum héðan úr jólablóti ásatrúamanna. Takk fyrir það Anna Lilja og við ætlum að segja ykkur frá því að gestir Kastljós í kvöld verða þau Einar Þorsteinsson, formaður borgarráðs og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins sem ætlar að ræða frammistöðu borgarinnar í snjómokstri síðustu daga. Einnig verður fjallað margbreytilegri siði í jólamánuðinum hér á landi í kjölfar aukinnar fjölmenningar. En þá að veðri. Það heldur áfram að draga úr norðanáttinni í kvöld og í nótt og á morgun verður norðan kaldi á landinu og áfram éljagangur á norður og austurlandin léttskýjað annars staðar. Á sama tíma og veður fyrir batnandi mun herða á frostinu. Hrafn Guðmundsson fer nánari við veðurhorfur að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson segir um í kvöld. Það styttist í HM Karla í handbolta. Ísland þriðja söluhæsta þjóðin með miða á leiki heimsmeistaramótsins í janúar. Hefur HSI selt fleiri landsliðstreyjur á síðustu fjórum dögum en síðustu 18 mánuði þar á undan. Bestu keppendur heims í hinum ýmsu skíðagreinum fá lítið sem ekkert jólafrí frá keppni. Og við sjáum jólasveina klætt skíðafólk njóta lífsins í þróttum hér að loknum fréttum. Og það var helst í þessum fréttatíma að orðspor Íslands beðið hnekki með þeirri röskun sem hlaust af rúmlega sólarhringslokun Reykjanesbrautar. Þetta segir innviðaráðherra stofnaðar hefur verið starfshópur sem vinna á viðbragðsáætlun og hindra að brautin verði aftur ófær svo lengi. Forseti Úkraínu kom til Washington fyrir stundu og ræðir nú við Bandaríkja forsetum frekari hernaðaraðstoð. Forseti Rússlands segir stríð í Úkraínu Vesturlöndum að kenna á ekki Rússlandi. Minkar hafa hrellt mosfellinga undanförnu og drepið þar bæði landnámshænur og dúfur. Íbúar eru miður sín eftir að hafa misst dýrin og krefjast þess að brugðist verði við. Minkarnir sluppuðu líkindum úr loðdýrarækt í Helgadal. Sjómenn mega sleppa skötunni og því veiðin aðeins fjórðungur af því sem var fyrir þremur árum. Viðbúið að skatan klárist á morgun, degi áður en í stóra skötuvisluhátíð hefst á Þorláksmessu. Og þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum að íþróttum, veðri og svo Kastljós. Það eru fréttir í okkur útvarp á sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf nýjustu fréttir á rúf.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.